Kawng chu che ding ta. Na le sep ding, nêk le nêk ding, hoi le hoi ding. Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel. It's me, Flo Baite. As you know, I'm not that much active in YouTube anymore, but from now on, active got ding ka hi maw neu cha cha. Anyway, tuni vlog hi, we thought of making a mini vlog with my two of my friends. Guess who? Khat kha hile Florence Vaiphei ka zawlnu hi ta. And khat kha hile Stephen Vaiphei. Ama te gel tu le tu a Vaiphei sung a ding a very famous actor and actress ahiu a. Ama te gel hi tawh nitâk cheng phi le hi gym ka chia zel u. Sometimes we do off, but most of the times we hit gyms ahi ziak a kha, gym sung a ka kimatchâknateu maw ahilole ka workoutnateu kha ka vak sulang nuam u. Ziak a kha vlog hung bawl ding ka hiu a. And also today after vlog, sauna le chia ding ka hiu a, sauna ka chiana kha le neukhat vlog in ka tin u maw. Ziak a hin tin tuni vlog ding kha, please watch till the end, okay? Don't skip. Okay? Mi tawmna chu nop vawt. It's 2 PM. Bang ziak ma deu a kun lei diu ti le, maksa mai ti le a. But as you know, the current situation of our town, so empty. Nuam ta lui mai, kei chu mi tawm ta na kipak. Here we reach. This is our gym. United Gym. Mi tawm tu kei he he. Nuam dawn. Ro tui gym ah ka um ta. Ka lawite ni ka ngak a. Ka tung phat u leng saw de kei cha. Workout dan lo. Hile tuni chu ha workout lo de ziak chu sauna le chia ding ka hi ziak u kha. Ha workout lo ding ka hi ua. We are gonna do two, three workout and then we'll move out for sauna. Florence Vaiphei hung tung ngei tai. This Stephen. Ei. Na zo a, tu hi ka zawlnu'n na bawl lai tak e. A vei sâng ah, i zawi haw bawl. Keng lang khat ah. Keng lang khat zo ah. A zia min a lai mai mai lo. Bo thei e. I tawh bak a ding a hoi hoi aw. Zia exercise ka zo le, next tak ah hi ka pat diu. Exercise khat ka zo tau a, ti next exercise. Ti last workout hita zik chu. Sauna chi di kha. A pan thei dan la maw. Ti pang ngai chu phone um leh. Sir Alex Singh. Okay, hi, hi. Now we are done with the workout and we are going to Genesis Gym for sauna and we are gonna vlog. Neu cha cha. Neu cha cha. Now we are waiting for Stephen Vaiphei. As ma workout na lai hi zia ka ngak koi chu. Zia ka zawlnu tawh. Zawlnu bang question la dong nuam a. Tangval nei nailo, tangval te ta chu. Okay, okay, let me ask question. Aish. Ka le bawl. Tangval nei ta? Neilo. Ka nei puai. Aish. Very lucky a doite kha. Ei ha. Ama, a doi tam ma tam. Tu hi Stephen ngak kawm a Q&A bawl ding keu chu. Teni kha. Hi, ka zawlnu hin, ka zawlnu hi question a zat zat dong ka tin, aman le a gen thei dan a gen dei chu. First question chu, tangval nei ta? Neilo. Neilo. Nei nailo chu la heu e. Boyfriend. Ama na gen dan a kha, pasal nei hon chet leh tangval nei di. Fui ka ti gual lo kha. Zo chu bang, next question hi. Bang me la du pen e? Alu ka du pen, alu kikang. Alu kikang tawh maw, dal tawh salad. Healthy, healthy thep. Healthy food ei chu du, a dang du lo. Sa, nga ti vel kha thupi lo. Salad a um nak leh, alu kang a um nak leh. So ahi, bang hung don dia. A sâng dan hung don ka min ha het nu maw, i sâng leh sâng zaw hi. 5.4, ha, 5.4 sâng a tam zaw, but 5.5 chu ting chet lo. 5.5 ting chet lo, 5.4. 5.4. 4. Kei chu 5.3 neu khat ti kal. Kei le 5.4 kal. 5.4 kal chet, 5.5 ting chet lo. Next question hi. Unau bangzat le? Four. Pali. Hun chet, kei le ka la doi, hun chet ei chu pali ma, mei pani, pasal pani pa, hun chet zaw hi. Ama hi fel a fel hi maw. Tu hi, no chun actress chau, ahiloleh ti video siam vel chau hi, le acting chau bawl, nurse, a na hi ding a koi de leu hile ma chu fu fu zing in na bang na um lo ti siam chat chat mêl hoina lai maw, active na lai, ba, ba re ve. Loipa le kisak zawk. Na le sep ding, nêk le nêk ding. Hoi le hoi ding. Hoi le hoi ding. Zia kai mai. Hui a, bang ma kong dot di tu. A dong ding u le, a thu dot di le he ngai lo kei chu le he. Guys, hung lai thi mai aw, bangma nu lo a ti gym kikun ahi ap thim. Ap thim the thu di ka hi uai le hung lai thi mu aw. Ni bra kia lo kha. Sel deu ngai chu. Ai. Ei, ki fresh khu la me wa. Workout chai chet ka hi ua. Tuni chu heavy workout ka bawl lo e, just basic maw. Because tuni hi sauna bawl di ka hi ziak u hi. Tam, heavy workout ka bawl u lo e. Chet ka. A ngong ni tu. Ap the thu leng, ap the thu leng le hung a thi mai ua, tuni chu. Loi papa hi bang khat thumbnail ding, thumbnail a ding a kilâkpi di ka ti ui chu leng bang khat kisa zo nai pu, zia ka chu, ka holimnau ka la ngai leu chun. Lâk thei leu din, lâk maw leu min tin. Keu hi nitâk ching a kun ka hiu a, la hung mu nuam u hilo le, la hung join nuam u le, tak gym hi la hung join thei chu. Tu le tu hi March tha hi mau, a birthday, ti dia, anniversary, 1 year a hi tak kiton a kha, registration hi 500 kha free in tin a zaw a, monthly fee kha le 20% deduct u hi, 800 la nei nau le la kun thei u chu. Tu le tu March tha sung hi la kun man u le la vang phat u. La kun man lo le la vang si tu. A registration kha fee, free kha, a fee kha free maw? Free. Free. Tu tha sung a ding, tu tha sung a ki enroll ro kha free ve. A vang pha tina. Sa leng suk tai le, lai le vang lai lo, lai pau le kisa zo nai lo hi. Okay. Chan chu hi hem aw. Bye, guys. Bye. Take care. So now pha le, nu ta to clip le ti keu a zik chu nal nal di kiu kha. Sauna, sauna. Sam le ki pull up deu le chu. Loi pa bang pawtdok thei ham ham. Hi ka bawl tei tei ngai kha. Bang busi det det video bawl. Bang busi det det e. Bang busi det det. Acting ta ti ti kha la reels wa. Ti kha la mi. Kipa. Am nalai thingtang nam le tam tam nalai. Au me. No. Try another one. Am pu chu. Una busu det det, una busu det det. Ei, pui puchi hi. Pui. Ong ti hi, thi vek tak ve le. Thi ta nau zik chu. Cement hi nalai maw lei tak kilo kha. Hei ha. Taxi pui zing va hawl suk pek nalai. Chiti. Municipal. Puna, puna. Thingtang lam dam dam di, thingtang ma. Ai, um a. Toi sa. Thi te ben te. She's already dead, bro. Let's go. Where did go? Where did bro? Where did bro? Bro suddenly disappeared. Lamborghini is ready. Lambo. Lamborghini kikhawt ti ka hiu ka pathum u. Everybody look to the right. Okay, let's move. Let's move, let's move. We are heading to, hoi tak mai heading na diu. Di Phailin, Kelzatui dawn ma lam di. Kelzatui umna. DSLR ki bang ni. Zindabad! Fly together di kita na, kala. Oh, fly together di kita. Kafi na ka tiu le. Wow, nambat. Mic bol lo. Mic bol kue. Mic bol. Lama bang, lama bang. Oh, nume, nume. Fly together here and there. Now we're in Bungmual City. Bungmual City. Bungmual town. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Kan driver pa hi mêl ṭha lutuk ta ni. Mêl ṭha min ti ve em? Mêl ṭha min ti lom ve em? Ka pang pak tak ka ni. Oi, lampi ka na. Lampi. Kei chu Mizo ka ni a maw tunlai hi. Mizo ka ni. Mizo ka ni bang hiam Mizo. A ṭha, mahse kan hur a ti lo. E, kho geng ki. Mu la ti kha le. Tunlai chu kei hi ka Mizo dik lek ka maw. Chuvang chuan Mizo ṭawng in ka rawn ṭawng ta ni. Min lo hrethiam dawn nia. Ṭhiante u. Aizawl aṭang ka rawn kal a ni. Aizawl aṭang ka rawn kal lo a maw, mahse Lamka ka awm a, mahse Mizo, tunlai chu ka Mizo deuh hlek a. Min lo hrethiam dawn nia. Lo ni tak chu ka pu. Hi di ang chu. Hei. Kei gari he khim lo maw le. Ka nung a chuang ti ni mung dan dan hi. Lampi na lai. Kise pai pai na kisam di ang. Lampi hoi lo na lai. Everybody looks so serious. Everybody look to the left ka la chu. Okay, guys. Ini nung pu gari. Bang ti flow hi. Ha? Bang ti ta. Age chuma. Tung ding i dau, mong pau. Chuma ne mai ta. Vlog a ding a tu gun hoi lo hi chi thei lo. Ma hoi nang camera hi. Koi lo le koi. Extra hoi. A hu ding extra hoi mo ka doi chu na ti me. Hoi mo. Video a ding mo extra hoi hoi mai. A su ha ta ko le ta o. Hi Kelzatui dawn ni ka hiu a. A mun le gen pung ka. Keu a dei kha. सुबह। इसे नींबू हल्का तीखा है। Matcha, matcha bang maw. मज़ा आएगा। Oh no, bro. Go, go, go. Gym kan thleng. Okay. Let's go. Hi. Oh baby, don't break my heart. I break, I break. So, sold out, yeah. Num nai pui a. Num ka num ei aw. Chi a gym le fresh, fresh a. Okay, here. Nice. Loi baba lut tai kei chu kisa nai lo a. Fu na gam hiang. Na lei tak hi. Ki le. Ka taksa le zi gym te. Kong chu che ding ta. Eish, eish. Bap re, bap re. Very chak. Tui, mulu deu tau. Sa. Now we are done with sauna. We are heading home. We are heading home. For watching. Just for today's vlog. For watching. In kitung ko mo kita. Okay guys, that's all for today's vlog. Okay guys, that's all for today's vlog. Thanks for watching. Bye. Hoi. Aki. Ha ha, yung thak zo tu chiki le diu ta. Bye. Mangpha. Ole, mangpha. Sepaite zep malam tang o.